Bareng. Anik, ya Salma, jadi kami gabungkan jadi Nikmal. Itu dia punya nama tuh. Coba nih Mas, nama kita itu? Ya, nama saya Anik. Anik. Oke. Daripada ladang Nikmat, Bukit Payung Talipuk. Oke. Berapa lama sudah dengan Mardi? Ya, dengan Mardi sudah 5 tahun. 5 tahun. Oke. Jadi macam mana? Oke, jadi macam mana kita boleh bermula untuk memasakkan kelulut? Ya, bermula sebenarnya kalau cerita bermula ini bukan saya yang mulakan, istri saya yang mulakan. Istri saya telah terpilih oleh pihak AIM, Amanah Ikhtiar Malaysia, di mana ketika itu 2014 lah, penghujung 2014, istri saya salah seorang telah terpilih oleh Amanah Ikhtiar Malaysia, terpilih untuk mengikuti kursus yang dianjurkan oleh Mardi. Di mana ketika itu setiap satu kawasan atau satu daerah hanya dipilih 1 orang saja. Jadi mungkin pada waktu itu daripada daerah Tuaran, istri saya terpilih lah untuk mengikuti kursus tersebut yang dianjurkan oleh Mardi, dan itulah adalah kali pertama kalinya kelulut diberi kursus oleh Mardi di Sabah. 2014. Lebih kurang 7 tahun sudah lah. Iya. 2014, kemudian 2015 kami telah mulakan kelulut di ladang Nikmah ini. Di mana sejak itu kami mulakan, apabila kami mulakan oleh karena tidak ada bekalan pengalaman. Hanya kursus asas saja yang diikuti oleh istri saya. Apa yang saya lihat, potensi madu kelulut ini sungguh baik. Di mana saya sendiri mengikuti satu kursus lagi dianjurkan oleh Nano. Banyak kursus sudah nih ikut nih. Iya. Daripada NHS University, dan jurulatih mereka adalah daripada Selangor, yaitu Sekali yang berpengalaman lebih 10 tahun mengusahakan kelulut di Semenanjung pada waktu itu. Kembalinya saya daripada kursus tadi, berbekalkan daripada pengalaman otai-otai dari Semenanjung, saya mulakan semula November 2015. November 2015 ya. Saya sudah mulakan dengan begitu giat dan pesat, sehingga pada hari ini saya juga memiliki 9 ladang di negeri Sabah. Wah, di mana semua itu? Dan memiliki tidak kurang dari 3.000 sarang milik sendiri, tarikat sendiri. Dan ada 1.000 lebih, hampir 2.000 lagi usaha sama dengan MPOB dan SLDB. Oke. Nah, kita jalan di sana. Ya, Mas. Jadi jenis-jenis kelulut di sini selain daripada Itamah ada? Itamah saja. Saya tidak pilih yang lain, saya tidak campurkan dengan yang lain. Saya hanya pilih Itamah saya untuk cetak. Jadi yang di sini sekarang ada di sini berapa? Ada dalam 300 sarang lah. 300 sarang. Dulu segala peralatan lah. Berapa besar dia punya tempat nih? Diguna. Ini 2 ekar kan? 2 ekar lah. Nah, di sini muat berapa sini semua? 300 sarang. 300 sarang. Oke. Seharusnya macam mana cara untuk menambahkan log?
ataupun sarang? Dapat bakalan daripada pemburu Hmm. di hutan. Sekiranya ada yang menebang dari hutan dan jual kepada kami. Ini log baru sampai. Oke. Pemburu cari di hutan dan jual kepada saya dengan harga Rp300. Dan saya biarkan di sini selama 1 bulan. Selepas itu baru saya akan buat pemangkasan topeng. Oke. Berapa log yang belum nih? Belum ada topping? Belum ada topeng, ada 10 log. Ada 10 log. Ada Oh, 10 log. yang bersama. Di sebelah sana. Ada sebelah sana lagi ya. Ya, baru semalam lepas saya kecurian log. Oke. Pada minggu lepas. Oke, itu cabaran lah kan? Cabaran dicuri di sebelah Sebelah Blok. jalan. blok 2, Nah, blok 4 ada 30 sarang, jadi semua sekali 40. semua 50. 50. Oh, 20, 30, 50 sarang hilang. itulah cabaran dia. Selain daripada kena curi itu, cabaran yang lain apa lagi? Itulah penyakit, sarangan penyakit, semut dan sebagainya lah. Oke. Tapi itu bisa saya atasi. Yang paling mencabar sekarang ini Kecurian. kecurian sarang. Jadi tidak ada solusi kayak itu. Kecurian kita hanya buat polis report. Tapi oleh karena saya seorang terkenal penternak kelulut di Sabah, saya rasa oleh karena seluruh peternak di negeri Sabah kenali saya rasa saya boleh jumpa semula dan kita boleh tangkap pencuri. Tapi itu dengan kaidah kita sendiri, dengan cara kita sendiri. Iya, betul. Kita tidak Itu cara dia. war-warkan lah, karena tidak lari. Setiap peternakan kelulut berdaftar dengan saya. Iya. Ada link dengan saya. Saya akan round seluruh Sabah di mana kelulut saya, maka saya akan kenal teknik saya membuat sarang kelulut dengan saya punya teknologi sendiri. Saya kenal, dan orang lain tidak ada ciri-ciri tersebut. Nah begitu. Jadi saya yakin saya akan jumpa semula dan akan tertangkap juga pencuri-pencuri tadi. Berkenaan dengan hasil dalam sebulan, kira macam mana? Hasil dalam sebulan itu tidak kita dapat jangka karena turun naiknya. Paling banyak lah. Paling banyak 180.000. Oh, 80.000 gram. Jualan sebulan. Dan saya boleh hasilkan 1 hingga 1,5 tan sebulan madu pada satu masalah. Kira satu log itu dapat berapa? Musim madu. Satu log itu dapat berapa? Sebenarnya satu log kita tidak menentu. Itu bergadang kepada musim dan sumber sekeliling yang ada diambil oleh kelulut. Karena pengambilan madu kelulut ini bermusim, di mana dia bukan saja setiap bulan kita boleh tuai. Bagi saya, di syarikat saya galakkan 2 bulan hingga 3 bulan sekali tuai. Itu sebab saya mengambil teknik di mana saya menternak begitu banyak dan ladang berbeza-beza. Di setiap satu ladang hasil dia berlainan, tahu, sumber madu yang madu kita dapat berlainan karena sumber di sana lain, sumber di sebelah ladang lain juga. Itulah keadaan rasa dan warna berbeza. Jadi dia punya makanan di sini selain daripada tapi inilah secara otomatis akasia lah kan. Akasia dengan bakau, dia ada pesancipan bakau sebelah. Di mana bunga parapat di sana juga menghasilkan madu yang memang alam sumber semula jadi yang inilah. Itulah kadang-kadang orang sangat heran kenapa madu yang dikeluarkan oleh Syarikat Hikmah begitu manis. Ya. Dan ada yang buat wah sangka bahwa mereka sangka saya campur gula lah. Tapi apa yang ada di Hikmah, dia sumber madu asli yang diambil oleh kelulut dan dituai, dimasuk di kilang, kita buat pembotolan,
dan sudah ramai orang datang untuk mencoba di sini bahwa madu sini terlalu manis. Jadi sebentar lagi saya akan bagi tuan juga coba. Oke, alhamdulillah. Jadi di sini terletak Kelulut Kecurian. Oh, di sinilah yang tempat yang perlu Di kecurian. mana tong baldi yang kosong ini adalah Yang dicuri. bekas kecurian. Tapi apa yang saya rasa itu rezeki mereka lah. Nah, mungkin ini satu cobaan yang Tuhan bagi. Di orang bilang azab 2020 dan pergi azam baru 2021. Pada malam itu saya kehilangan 30 sarang. Saya rasa itu satu cobaan lah, satu cobaan Ya, betul. yang Allah bagi. Ya. Biarlah, kalau jumpa, kalau tidak. Saya akan terus berusaha dan hilangnya 30 mungkin saya boleh dapat 300 sarang lagi di Allah, hadapan. Itu saya percaya, saya yakin dan percaya. Ada lagi di sana kayak itu? Di atas sebelah sana, kebun getah. Kita tidak benarkan lawatan karena di situ adalah ladang induksi ya. Ya, Di mana ladang pembiakan kelulut. Di mana teknik-teknik pembiakan saya berbeza dari orang lain. Di antara Seperti ini saya buat pembiakan. ini cara pembiakan dia. Pembiakan di mana dalam masa setahun saya akan kopek ini, akan asingkan telur dengan yang asal ini, kemudian saya akan pasang satu yang baru seperti ini. Jadi mananya yang dibawa ini yang asal? Ya, ini dia naik ke adalah atas. tumpang. Di mana telur tadi akan dia sambung ke sini, kemudian kita akan bagi. Oke. Ini teknik-teknik saya lah, kaidah yang saya sendiri cipta, saya sendiri buat, dan ramai sudah orang nampak tertiru-tiru dan ikutilah. Yang lain guna induksi kan? Induksi. Tapi itu guna corong memang ada sedikit lah. Ya. Itu saya juga cipta itu, orang lain ikut-ikut. Yang induksi itu kan? Induksi. Oke. Saya orang pertama cipta, tapi tidak tekankan. Ini nampak ya. Ikut memandai-mandai dia orang buat tiup-tiup sendiri. Iya. Padahal itu sebenarnya tiup tuh apa yang ngam tuh? Yang tiup yang itu. Kalau yang induksi itu. Asal orang pertama ikut induksi, nah kita tinggal lihat ini induksi saya. induksi. Nampak? Siapa cipta? Saya cipta. Orang lain nampak dia kata dia cipta. Saya lah orang pertama. Dia orang tak nampak baru ikut-ikut. Baru dia orang bilang saya yang pertama cipta. Ini Setiap 1 tahun saya akan asingkan ini. Lihat dari sini. Kita tengok daripada sini ya. Dia masuk dari sini. Dia akan buat sesuatu dan buat madu di atas. Dia akan alih ke sini. Telur saya bagi daripada lain. Kemudian di sini apa yang kita lihat? Nah, tuh penuh. Dia dari sana masuk, dia akan ikut terowong. Jadi terowong itu 2 lah itu. Iya. Jadi saya tidak panjang lebar lah di sini karena ini adalah rahasia induksi saya. Ya. Ya, banyak orang terikut-ikut cakap-cakap saya cipta ini setahun setengah kelulut saya sudah cipta. Nah, ini kita nampak dia punya yang telah membuat inovasi. Cara untuk Sebab saya membuat tidak benarkan di ladang getah, saya tidak benarkan saya buat pembiakan di sana. jadi kira lebih kurang berapa beli lama untuk kita boleh pindahkan setahun. Hasilkan. Oke. Yang strategi yang satu pun sama juga setahun kan? Iya betul. Saya ada 6 strategi sebenarnya. Oke, di sini ada kecurian 20 sarang sini. Sebelah bawah sini. Ini jalan pergi mana ini? 20 sarang betul. Ini jalan pergi kampung dan pergi ladang yang satu lagi sebelah bawah. Ini lah. Ini ada lob baru. Ini. Ada 2 lob baru. Oke, mari. Dia punya jarak tuh tidak masalah itu. Tidak penting. Masalah. Itu tidak penting. Kecuali di bagian pembiakan.
Kak, tidak ada yang datang mengacau? Ada lepis cap, ada. Mengacau juga Tapi lah. saya buat banyak perangkap untuk lepis cap. Oh, ada perangkap juga. Nah, bila dia sudah bersarang, berteguh di sana, saya akan pindahkan di hutan tebal, Oh, jauh daripada kawasan. Ini log baru, mari tengok. ini kali liver chip nih kan? Nah, ini lepis cap. Bekas yang lama punya saya biarkan di sana, dia akan masuk. Ini. Begitu. Memang ini pun diantara cabaran dia lah. Cabaran lah, tapi itu mudah lah bagi saya. Ya. Jadi di sini saya teknik buat satu teknik di mana anti semut. Di anti semut kita guna pancang macam ini. Oke. Kita akan dudukkan di atas sini dan jika semut naik dia akan terperangkap di sini di mana kita akan bubuh minyak di sini. Ya. Ini berapa kos dia nih? Ini kos dia dalam Rp50. Rp50. Ini keseluruhan. Ya. Dulunya saya guna baldi, Hmm. sekarang semua guna tiang besi, Hmm. tiang kali semut Ya, dalam pasangan dalam barisan yang lurus. Ah. Jadi dulunya tempat ini adalah khas untuk pelancong lah. Pelancong datang dan saya akan layan mereka di sini, akan beri di orang mereka sudut ya, menikmati madu percuma karena mereka adalah package berbayar. Biasanya karena berapa itu bayaran dia kalau jadi package? Pelancong Rp15 setiap satu kepala. Oke. Daripada luar negara lah, dalam Malaysia seperti di Semenanjung kita ambil dalam RM5, RM10. Oke. Yang luar negara ada kan yang Luar negara dulu lah, Ah. sebelum PKP. Selepas PKP sudah tidak ada, Ah. sudah tidak ada lagi. Oke. Jadi saya tidak akan layan pelawat dari luar lah. Sekarang ini cuma Anda telah berinteraksi dengan saya, telah buat temu janji. Jadi datangnya kamu pada hari ini Ah. di atas apa yang saya bersedia untuk Ah. menerima pelawat Oke, oke, karena oke. kamu adalah juga daripada peternak belulut. Ya, antara produk produk hiliran yang kamu buat. Ya, produk hiliran. Hmm. Selain daripada madu kami, Hmm. di mana madu yang berbeza, madu masam, madu sedang, madu manis, kami asingkan produk dia. Dan produk hiliran dia adalah pertama sekali sabun, sabun madu belulut. Di mana sabun dia ada madu, dia ada tujuh macam, yaitu seperti sabun serai wangi, sabun aura, sabun bidara, sabun kunyit, berbagai lah. Selain daripada Sekejap lagi saya akan tunjuk di kilang. selain daripada sabun ada lagi kan? Ada Gosok kah? coklat, Coklat. kami buat coklat. Dan ada yang lain lah seperti ini kosmetik, tapi kami belum akan tunjukkan lah. Kami tunggu kelulusan daripada Kementerian Kesehatan, baru kami buat satu pengenalan. Oke. Jadi itulah produk hiliran di mana yang coklat adalah top lah. Oke, jadi Belulut. perkongsian lain lah tentang perniagaan nih, dia punya pasaran. Pasaran, perkongsian mengenai pasaran lah. Sebenarnya dari kita saja, kita rajin, kita giat, dan kita banyak kontak, di mana kita boleh berhubung dengan orang lain. Dan konsep perniagaan saya, apa yang saya kongsikan di sini, saya buat cara win-win situation, di mana syarikat saya menawarkan atau memberi peluang juga kepada orang lain untuk menikmati keuntungan. Saya tidak mendapat keuntungan sendirian, tapi saya kongsi dengan orang lain, di mana orang lain juga boleh mengambil kesempatan untuk untung dalam syarikat saya, di mana mereka dapat harga yang berbeza. Saya ada 4 harga, harga daripada ladang, harga dari kilang, harga pengedar, dan harga pasaran. Jadi mereka boleh pilih antara mana. Jadi pengguna mereka guna dari pasaran, daripada pengedar ada harga pengedar, ada harga kilang dan ada harga ladang. Kalau ladang contohnya dia memang borong lah, memang puluhan kilo tiap pengambilan lah. Sentiasa Seperti ready stock. di seluruh Sabah, utama di Tawau,
Di Tawau saja 80% madu dihasilkan daripada ladang nikmah yang kita edarkan di seluruh Tawau, juga Sandakan. Jadi perfungsian saya untuk mengatasi segala masalah, kita perlu tekun, teguhkan iman, kita jangan putus asa, kita terus berusaha, cari jalan macam mana untuk kita maju, dan jangan mudah bosan dengan cabaran-cabaran yang ada di hadapan, karena itu adalah cobaan bagi saya. Apapun cabaran di hadapan adalah cobaan. Dan selama 5 tahun saya mengusahakan ke Lulut ini, macam-macam dugaan saya sudah dapat, cabaran, cobaan. Yang paling kan itu? Paling getir itulah kehilangan sarang, kecurian sarang. Itulah paling mencabar bagi saya. Tapi saya tidak perlu putus asa. Yang paling walaupun saya sekarang sudah berjaya, saya tidak berhenti setakat apa yang saya kecapi sekarang. Saya akan teruskan lagi usaha saya, legasi saya, di mana nikmah akan abadi. Dia daripada saya kepada pewaris saya, dan saya telah daftar serikat saya Perizinan Berhad, dan saya sudah patenkan jenama saya di Maipo. Saya mempunyai kilang sendiri, mempunyai produk sendiri, dan dalam masa lagi 2021 ini saya sudah dapat iktiraf daripada Kementerian Kesehatan mendapat logo MASTI dan halal. Itu pada Jadi, apapun saya rasa kejayaan yang kita kacapi dari kita sendiri, sebenarnya dari kita sendiri. Tapi nasihat saya, jangan mudah bosan, jangan mudah putus asa. Itu saja pesan saya. Oke, sekian, terima kasih. Yang tidak boleh berjalan, di sinilah saya bagi diorang. Saya akan angkat sarang tadi, letak di sini. Mereka akan menikmati di sini. Saya akan guna pipet pump bagi mereka suap di sini. Untuk akhirnya mereka juga boleh dapat merasakan menikmati madu percuma daripada ladang. Madu segar lah maksudnya. Oke, kita tengok dia punya kilang, tempat pemprosesan. Di sini adalah satu bilik khas, di mana ruang pintu masuk adalah untuk menerima bahan mentah. Dan ini terbiasa tertutup sebenarnya. Jadi bahan mentah kita akan hantar di sini. Dan siapa yang memproses madu di sini, mereka ada sijil daripada Kementerian Kesehatan dan BPJJ, di mana mereka akan diizin ke typhoid. Mereka hanya masuk daripada sini, ruang persalinan pakaian. Kemudian mereka masuk proses madu, di mana di sini tempat proses madu. Dan ini adalah madu-madu yang telah diproses. Mereka akan buat persediaan di ruang sebelah sini dan di sini. Selepas madu ditapis, kita akan masukkan di dalam mesin ini, yaitu dipanggil dehumidifier, mesin pengeringan madu. Kita akan pisahkan madu, air pada madu. Air pada madu akan terperangkap oleh mesin ini di sini. Jadi sebenarnya madu mengandungi 33% kandungan air. Ini berapa harga dia nih? Saya seorang ada di Sabah, ini 60K. 60K ya? 60K. Hanya saya seorang saja pertama ada di Sabah. Tidak tahu sekarang mungkin orang lain ada. Tapi saya rasa tidak pernah. Ada yang kecil saja. Saya ada 100 kilo sekali proses. Di mana kita proses, kita guna tray. Kita akan jemur, tapi bukan guna matahari. Kita guna dehumidifier. Satu mesin khas dicipta oleh Mardi. Mesin ini dicipta oleh Mardi dan dibekalkan oleh Mardi sendiri. Di mana kita guna tray steel ini. Kita akan letak madu sekilo di sini. Kita akan masukkan
kita akan bariskan sehingga 100 kilo. Oh, 100 kilo. 100 kilo sekali proses, dan dalam masa 2 hari 2 malam kandungan air tadi akan berkurangan sehingga 21% kita guna ini reflektometer untuk menguji kelembapan madu. Oke. Ini semua dibekalkan dulu Mardi. Ya, satu set dengan pump mesin. Di mana madu-madu yang terproses dia pekat, dia tidak lagi cair madu yang telah diproses. Dia punya gas, kandungan gas tidak? Iya, kandungan gas dan kandungan air. Oke. Jadi inilah tempat proses madu, di mana buat packaging di sebelah sini. Tengok, kita buat packing di sebelah sini. Kita packing semua, tempat packing, wrapping semua di sini. Selepas itu dia akan alihkan ke sini. Di mana di sini adalah stok bekalan yang telah siap. Ya, beginilah produk yang ada di Nikma. Ini sabun madu kelulut. Ini sabunnya. Ya, banyak sabun. Ini coklat. Ini coklatnya. Ya, coklat. 2 ringgit 1. Oke, di sini saya tunjuk. Ini adalah coklat. Coklat Nikma. Ini adalah coklat ciptaan Nikma. Jadi ini dia punya packaging apa semuanya? Kira kos sendiri lah atau Ya, Mardi? kos sendiri. Pernah lah dapat bantuan daripada Fama, tapi sedikit. Ada bantuan daripada Mardi, ada daripada Risda, seperti Risda. Risda bekalkan ini packaging. Ya, di bawah Risda. Risda bekalkan packaging ini. Jadi berapa lama dan punya tempo untuk memberi kita nih supply? Sekali saja. Sekali jalan. Sekali. Lepas itu. Oke. Jadi ini dari antara sijil ataupun banyak lagi sebenarnya, banyak lagi. Tapi saya belum pamerkan. Ya. Tidak perlu pamerkan bagi saya. Oke. Ini adalah travel di mana bekalan madu di dalam begitu berat. Jika kami buat kunjungan di luar, kami akan bawa dalam 50 kilo sekali jalan. Jadi kita akan buat promosi di luar. Kira pihak MSB yang baru nih mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian untuk kami datang membuat lawatan dan liputan serta berkolaborasi dengan syarikat Nikma dan bukan di sini saja lah untuk dapat berjumpa dengan sahabat ini, tapi mungkin berterusan lah untuk menimba ilmu dan berkongsi apa-apa kekurangan dan apa semua lah. Jadi terima kasih banyak daripada ya MS4. Sama-sama. Oke. Kertasnya itu sudah pasang. Jadi ini topping dia punya log yang ini udah kah ataupun Sendiri buat. sendiri? Dan saya memang didik orang saya cara buat, orang akan buat. Ini toppingnya sama kan? Yang log dia ada kayu lah kan, yang saja. Dan height memang ada, saya ada satu tempat saya buat, saya tidak bagi orang lain. Di dalam dia macam mana mereka bentuk saya.